Amar ei someto sodhormopran upasok upasikar uddesye amar idu omrito moddesona dibatte bilinei mui bego poiledi prarthona gorongor Rangamati Rajbon Biharor Srimad Gyanopriyo Mahasthobir Bhantere. Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhante bondona, ei Songhor Sobhabot sroddheyo Bonobhanter sisyo prodhan ebong Raj Bonobhante prodhan, sroddheyo Proggalongkar Bhante bondona, sroddheyo Buddhosri Bhante bondona ebong sroddheyo Sohojogot Bhante bondona, Jinopriyo Mahasthobir soho onek bhikkhu songho agon, tarare mottim ashirbad. Solok elakabasir 18tomo Mahasonghodan upolokke ete tumi Buddhomurti dan, Mahasonghodan, Ostoposkar dan, Biswo Santi Porodo Pujjo dan, ja punyo golla, ei punyo darai bekkunor mongol ok. Sroddheyo Bonobhante hoide dan gotte solat sroddha, tikno sroddha thai, mridu sroddha. Jara tikno sroddha thai, tara senokke dano joggo gori pariba. Jattun mridu sroddha, te gori no paribo hoide Bonobhante. Senotte sroddha lokkon hoide uccho akankha, chitte nirmolota, udarota. Ei lokkonan thenei tikno sroddha loi dan golle, dano joggo golle mohot phol obo bine hoide. Ihok jibon, poro jibon. Sroddha, karma ebong karma pholore bicchej gurinei guri je dan gora oi, tare hoide sroddha. Sari arjo sottore bicchej gurinei guri sil pale palle, bhabona guri palle, ei tare hoide sroddha. Tikno sroddha tare upoma de Bonobhante, tikno hintu ekkan deba, bor deba. Ek ekka hoide ajiyan gobir, akko hoide bana ding siyotte. Jar otte sroddha, tikno sroddha, ajiyan gobir dokke paniyan. Sindi hoide jai je pare. Ar otte ding si pani age, sibe deba, bana ding si gobirota. Jara mridu sroddha, tik sroddha age, hintu mridu. Sindi hoide no jade bajibo. Oba jai hoide no jade bajibo. Jatto hoide tikno sroddha thai, tara hoide dana joggo bibhinno punyo onusthan gori paron. Sei Bonobhante hodani madot ragei ragei Solok elaka hudu hone je ek nagare ecche ole adha bhag gori jor ebong bhobissote goriba, ei jeno hoide tikno sroddha. Karma ebong karma pholor proti bicchej gurinei guri je dan goro, tare sroddha. Te gori Bhogoban Buddhoyo hote manob jinhanit hodokkani sompotti age hote. Sini hoide bhog sompotti, ayu sompotti, aroggo sompotti, soundorjo sompotti, progga sompod, manobiyo sompod, dibbo sompod, gyati jati sompod ebong nirban sompotti. Sini bekkani punyo darai pai ekko Buddho. Bhog sompotti olode jonmo jonmantore bade paniye, habore sugore, gore dore, ei bagana thakle bhog sompotti. Se bhog sompotti hene pai? Jara sur no guriba, sroddha chitte dan goron, tara jonmo jonmantore bhog sompotti lab guriba. Aroggo sompotti, aroggo sompotti olode jara nirogi, osuk no on, senotte bohu manuj age nirogi sara jibon, osuk bisuk nei. Sei senore hoide aroggo sompotti. Se hene pai? Jara hotte pranire doye goron, Pranir proti moitri bhab, jara prani hotta no guribak, ostro sostro dondo darai hono pranire dukko no dibak, ebong kusol kormo guribak, tara jonmo jonmantore aroggo sompotti lab guribak. Aroggo mane susto sorire jibon dharon gorede. Te hoide ayu sompotti, ayu sompotti ortho manuj jiddur bajon, teyo siddur bajibogoi, te ayu sompotti. Manuj judi 100 bojor oi, te 100 bojor bajibogoi, manuj judi 90 bojor oi, te 90 bojor bajibogoi. Okal mrittu no obo tar. Ei sibe olode ayu sompotti. Jara prani hotta no guribak, sil palebak, tarar ayu sompotti lab obo. Tarpore olode Buddho soundorjo sompotti, dol sengera, doge dage, at, theng, nak, goda doge dage. Sen hoide soundorjo sompotti. Se sompotti hene pai Buddho hoyede? Onno dane, bostro dane, prodo tege, sommarjone. Ei seran karone dol eje. Sokku, kono, nasika, jibba, kai, goda hiye, ongo bidong. At, theng, sul, nak, te bekkani, dade bekkani dol eje otte. Onno dane, bostro dane, prodo tege, sommarjone. Ei seran do hoide soundorjo sompotti lab obo. Onno dan to nana hoide, bhante songdan doro, manjore bhat khabo, nana onno dan. Bostro dan to sibor dan doro, manjore habor subor dan doro. Prodo tege ortho rag no golle, sommarjon ortho hiyong poriskar porichonno ragele, ei se punyo darai soundorjo sompotti lab obo. Te hoyede progga sompotti, jonmo jonmantore proggaban, gyani, te bhalo mondo niyome te jane. Proggar darai manuj gyani on. Se progga sompotti hene pai? Jara dhormo alochona guribak, jara dhormo hoda sunibak, dhormo boi saibak, dhormo boi legibak, dhormo boi poron, ei sigune hoide jonmo jonmantore progga sompotti lab guribak. Progga to gyaniban, jonmo jonmantore gyani obogoi, buddhiman, gyani, kousoli obogoi de. Ta prottek bojor tumiyo solak pujo une dhormo boi sabe do, te ecche ekko sigon boi sabe do, sigon boi nang olode Sulo Socchok Sutro. Gyana Santo Bhikkhu lekke, sibe ebar sabe do. Prottek bojor ekko ekko dibe tin sabo, te bojor sabe do boi nang olode Sulo Socchok Sutro. Gyana Santo Bhikkhu lekke de. Sibe sabe do. Ei je prottek bojor boi sabo, se punyo probhabe progga sompotti lab obogoi, progga te gyani lagoi, progga sompod. Gyan no thele prottek manujor gyan thabibo. Gyani manuj nijeyo sugi oi, ar sugi oi. Te olode manobiyo sompotti, manobiyo sompotti olode manuj moddhe nana dhoronor khomota thai, tara daitto mane noi, tara daitto dile te solede. Ei sinde hoide manobiyo sompotti. Nana dhoronor boro boro podobi, seta manobiyo sompotti oi. Siniyo sil palenei, nana babotte dan gurinei, jonmo jonmantore manobiyo sompod lab goron. Emon manuj age, tar daitto hono no obo. Oto thik gora obo, thik gora obo. Ei se haman daitto hono no obo. Ei se manobiyo sompotti. Pithibir moddhe sompotti agon. Ei se manobiyo sompotti jodi lab gotte so, sil pala guribo, nana babotte dan kormo guriye, sei manobiyo sompotti tara lab guriba. Tarpore geti sompotti, jati ba geti sompotti. Ei songsar jibonot ekdagi manuj tara pora tara lab no pan. Po mora, ji mora, nadi mora lab no pan. Ei siniyo punyo tara pande, seta jati sompotti, pora tara lab no pan. Songsarot jomele jai pora tara lab pande lab no pan. Ei se jati sompotti lab panayo Jonmo jonmantorot nana babotte punyo lage. Tarpor olode dibbo sompotti, sorgot jana. Sil palaleyo sorgot jei pare, danot tare pare, bamot tare pare, ei sorgot jei pare. Edokke nana babotte punyo gune guri sei dibbo sompotti hamana. Te ontime olode nirban sompotti, jon naki jonmo, jora, bedi, moron lak no pai, jot utpottihin, sthitihin, dhongsohin, Bhogoban Buddho nirban jogatte hoye, ebong sroddheyo Bhante hoide nirban hoye hoide. Hi tollatte hoide nirban hoye. Sari arjo sotto ebong potitto sompotti niti ba nirban hoye hotte. Edokke hotte, jiyot naki obidya nei, trishna nei, lobh, dvesh, moho nei, olobh, odvesh, omoho maddhome nirban sompotti labh oi. Edokke jara kormo ebong kormo phole bicchej nei je, jara ei punyoni goron, tara ihokal, porokal mongol sadhito oi de ai. Tate Bhagabante hoye, dana joggo goccho, trisarana joggo, ponchosil joggo pale palle jonmo jonmantor sugi oba oi de. Dana joggo, ecche je moha songho dan, ei bojor 226 jon tomar songho dan oye, er age oye de tomar 154 jon oye de, 154 jon. Ei bojor sorboccho oye de, 126 jon oye de. Er age oye de 126 porjonto oye de, na, 154. Te ei bojor panye oye de, aro beji oye de. Mane 226 jon oye de. Er age oye de 154 jon. Ei bojor, ei hono de gurbo gurbo gotte gotte, ei bojor beji oye. Ei sara hoide dana joggo, trisarana joggo, Buddher saran, dhormer saran, songher saran, Buddher noi gun, dhormor soi gun, songher noi gun. Iti piso bhagava arahang samma sambuddho vijja carana sampanno sugato lokavidu anuttaro purisa dhammasarathi sattha deva manussānaṃ buddho bhagavāti. Ei se Buddho gunani sroddha chitte dhormo gun, songho gun benne belle bondona guriba ebong se gunani dole dale bujine buji ekagrota guri bondona guriba. Ei tara trisarana joggo. Ponchosil joggo, paccho sil. Jara Ponchosil paleba, tara grihi jibonot, grihi jibonot sarthok obo, grihi jibon tomar dol obo. Edokkori jara dana joggo, trisarana joggo, Ponchosil joggo paleba, tara ihokal porokal mongol sadhito obo de, ei de Bhagabante. Dana joggo, trisarana joggo, Ponchosil joggo pale palle tomar bohu punyer odhikari obode ai. Ei je iddottun ene prottek bojor matto porogi, iyen hom na sidottun ene, ekko mat porana sidottun ene, iyen ekkan tikno sroddha. Tikno sroddha no ole tomai no pailam. Tikno sroddha age sidottun ene, mat poron gurinei ekkan punyo onusthan gorana, siyen hom noi. Sroddha no thele no obo, hoda hoda. Sokko hobade, sitto jana, hi gotto go bhalokkani hobade. Sroddha sompotti age hinei, ecche Bonobhante debota samne, ei tirtho bhumi, Rajbon enei, punyo joggo golla, endokke jate prottek bojor thik age para, endokke guri mukti masa punyo guri, mo hoda jottun guri dilo. Sadhu, sadhu.